Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 11 nyi, shiˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 6, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 6. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a-oˬ laˇ? Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo hpu teˇ htehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ a laˇ htaˇ hehꞈ, hpu cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma, hpu cawˬ ve chi hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve hpu teˇ shehˉ aꞈ kehˉ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw nawˬ g'a g'awˆ a ve hpu teˇ ha chi nawˬ awˬ pon leuˉ leh awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu k'oˆ ve chaw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw nawˬ ve hpehꞈ htaˇ hehꞈ, nawˬ yehˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le hpu te yehˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve hpu aꞈ ca k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hpu hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le, ca g'aw leh kaꞈ maˇ peuˬ. Maˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh kaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Chi maˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ pehꞈ teˇ mvuhˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ cawˬ a k'o, chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ le. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve ceh ngaˬ hui awˬ pon yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpu shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, neˇ maˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ htaˇ neˇ maˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ maˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve htaˇ vuiˬ caˇ g'a ve, vuiˬ heuˆ g'a ve, yehˇ g'a ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ k'o, nawˬ hpu hk'aˬ ma cawˬ ve nawˬ shiˍ kaꞈ shiˍ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw nawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve hpu maˇ gaˬ la ve hk'e le, maˇ gaˬ la ve ceh ceh nawˬ ve maˇ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ ve tehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ sheˍ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1, 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw taˆ-e ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ bon yehˬ hpehꞈ lo lawˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ laˬ ve htaꞈ mawˬ-a ve pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ hehˉ tehꞈ chiˇ nyi ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ ve ceh yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ hehˉ dawˇ leh nyi-a ve, ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve, Peˍtruˆ k'o, Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ ve. Oˇ htoꞈ ma ve lehˬ, hpu shi awˬ maˇ cawˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ cawˬ cawˬ ceˇ, cawˬ ve piˇ laˇ k'oˆ cawˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve lehˬ, hkui luˬ paˍ chi hk'a dehꞈ law nya nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ pawˆ lehˬ, hpu shi g'a ve aꞈ kehˉ chaw chi teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ la le. Paw la htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ-a ve yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve awˬ tu la leh, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ hk'aˇ suh bon yehˬ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ-e pawˆ loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Peˍtruˆ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le, hpu shi maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, Yeˍsuˆ cawˬ-a ve. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ cawˬ-a ve pa taw, Peˍtruˆ bon maˍ ve, chaw naˬ gu na-e ve, shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve hk'a peu-eˬ te piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpu shi maˇ cawˬ. A shu cawˬ le, Yeˍsuˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ cawˬ-a leh Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ g'a tuˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ chehˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ ca g'a tuˬ le? Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ g'a lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Mawꞈ k'aw k'o Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw k'o ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hk'a leh yonˍ ve le. Chi hk'e mawꞈ k'aw kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a ve, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma g'a ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'o, nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ-e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw maˇ nyiˉ loꞈ la, maˇ baˆ loꞈ la, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ lawˬ-a ve law le. Saˍkehˇ hk'e le yoˬ naˉ. Oˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Saˍkehˇ, nawˬ ve aˉ hk'aw lo ngaˬ haˉ la tuˬ ca caˇ la tuˬ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le. A yeˉ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui aꞈ kuˬ laˇ ve, ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, awˬ baˬ awˬ ceh chehˇ tcuh k'o kanˉ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oꞈ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oꞈ, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a chehˇ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a biˇ la tuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e yoˬ le, bon maˍ ve teˇ shiˉ le le k'oˆ chehˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ ve suh ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teꞈ chehˇ ve a shu le, chi Pawˇluꞈ maˇ heˆ-a. Yeˍsuˆ teꞈ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hk'aw chehˇ ve, Pawˇluꞈ k'oˆ ve suh ve maˇ cawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ taˇ heꞈ maˇ yehˇ-oˬ teˇ maˬ kaꞈ, hk'a peuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve a loˍ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ yehˇ chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve chi pa taw, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ g'a ve nawˬ ve hpehꞈ htaˇ nawˬ shu aꞈ piˇ g'a ve le. Shu mawˇ nawˬ mawˇ te maˇ hpehꞈ naˉ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a htaˇ nawˬ shu htaꞈ piˇ g'a ve. K'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn nawˬ g'a shiˍ-a ve k'o, chaw meuˇ caˇ ha caˇ g'a kaˇ ve maˇ hpehꞈ. Nawˬ awˬ to g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a jawˬ ve g'a hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve naˍ paw kaꞈ g'a kaˇ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ to kaꞈ mawˬ ve, kaˇ k'aꞈ kaˇ ve chi ve teˇ hpaˍ maˇ hto leh ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-aˬ ve pa taw, shu aꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ hawˍ naˉ maˇ piˇ k'o kaꞈ maˇ chehˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. Oˇ k'o chi hk'e le ve a shaꞈ Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te gaˬ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ htaˇ teˇ k'o yawˇ kaꞈ nyi ma vaiˇ jaˇ ve chaw yoˬ. Shu nawˬ aꞈ chiˇ baˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu na yawˇ k'awꞈ maw piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ shehˆ pawˆ na nyi puiˉ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ nawˬ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ ve yawˬ moˍ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve aꞈ taˍ leh, Peˍtruˆ tu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve aꞈ te leh, suhˉ lawˇ hk'aˇ tiꞈ yoˬ le. Yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shu aꞈ piˇ le. Yuˇdaꞈ awˬ lawˉ peu lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw aꞈ peuˬ aˉ k'o nawˉ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw tehꞈ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ ca hto piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a lehˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ g'a tuˬ le. Nawˬ shu hkawˇ ca g'awˆ k'aoˍ ve ceh k'oˆ la tuˬ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ jaw mawˬ jaw-a ve, maˇ hkawˇ k'o kuˬ tuiˆ le awˬ to hpuˇ-a ve jawˬ-a ve g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e te htehˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ ve awˬ g'euˆ nawˬ paw ve awˬ g'euˆ chi shu g'a mawˬ leh awˬ bon kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ maˇ cawˬ k'o maˇ maˇ piˇ g'a ve yoˬ le. Chaw ca k'oˆ kuiˬ a cawˬ le. Shu aꞈ piˇ g'a jaˇ neˬ k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ leh yoˬ. Cawˬ maˇ jaˇ neˬ k'oˆ ve chaw shu aꞈ piˇ jaˇ leh yoˬ le. Aˉ cawˬ peˍ cawˬ la hk'e le yoˬ le. A lo shu aꞈ taˇ piˇ puiˉ jaˇ neˬ k'oˆ ve chaw yawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. K'o cawˬ a htoꞈ ma awˬ cawˬ maˇ jaˇ le k'o shu aꞈ k'awꞈ piˇ puiˉ jaˇ leh yoˬ. Aˉ cawˬ peˍ cawˬ la te cawˬ chehˇ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve naˉ, maˇ peuˬ k'ai puiˉ ve cawˬ loꞈ-e ve liꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ le. Chi pa taw chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ le k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ yonˍ k'o, uiˍ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a ve, anˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te g'a ve, shu g'aˇ hteꞈ g'a g'a ve. Chi pa taw yonˍ ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ k'o uiˍ ve hk'e nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ chaweh cawˬ tuˬ loˍ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo le shu htaꞈ piˇ tuˬ ve maˇ chaweh cawˬ tuˬ loˍ ve, nawˬ maˇ chaweh cawˬ k'o maˇ chaweh piˇ g'a ve yoˬ laˇ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ piˇ g'a, teꞈ chiˉ maˇ te k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ cawˬ la g'a. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Maˇ chaweh maˍ piˇ k'o, ngaˬ hui maˇ chaweh ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ maˇ la ve yoˬ le. Liꞈ maˍ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ 100 g'aˇ maˍ piˇ leh nawˬ geh shiˍ a ve mehˉ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chaw 10000 g'aˇ nawˬ shiˍ a ve maˍ piˇ leh nawˬ shiˍ a ve chaw 10000 g'aˇ shiˍ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo shiˍ a ve chi maˇ mehˉ k'ai k'awꞈ maˇ la ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn nawˬ shu htaꞈ maˇ maˇ hto piˇ htaˇ hehꞈ, shu maˇ maˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a kaˇ ve hk'e le, nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn leuˉ leh k'awꞈ shiˍ maˇ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve kanˇ, a shu yawˇ ve hko, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ, a shu yawˇ ve kanˇ paˆ, chi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yehˬ g'a gaˇ leh kanˉ te chehˇ ve, yehˬ bawehˇ ehˉ ngaˬ ngaˬ leh haꞈ shaˉ haꞈ shaˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ k'o nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ciˇ toˇ te toˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ te leh miˬguiˬ te laiˉ ceuˬ hk'e te ca k'ai chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ la, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ pa taw g'a caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ leh kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la k'o, chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ k'o kaꞈ chaw tuˍ hpfuh hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ le k'oˆ gaˇ ve, teh baˬ haˉ tuˬ ve, chaw tuˍ hpfuh k'awˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ taꞈ veuꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma feuˉ feuˉ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'a kaꞈ hk'a oˇ chaw tuˍ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ baˬ tuˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh biˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, Yeˍsuˆ loˍ ve k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve chaw yoˬ law k'o lehˬ, yehˬ cawˬ ve hk'e yoˬ, kaˇ cawˬ ve hk'e yoˬ, hko cawˬ ve hk'e yoˬ, teˇ ceuˬ le le cawˬ, caˇ cawˬ peu-eˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ k'o hk'a peu-eˬ caˇ cawˬ peu-eˬ ve, caˇ cawˬ lawˬ-e ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ laˇ tehꞈ, shawˉ naꞈ na nyi chehˇ ve yoˬ. G'a-oˬ ve chaw k'o aˬ htoꞈ ma te mawˬ le. Peˍtruˆ a nyi le, Naˍzaˍrehˆ ve chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh tu juˇ k'ai-oˬ k'oˆ piˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh hkui k'awꞈ ve kaꞈ juˇ k'ai ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh k'o neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve yoˬ k'o, neˇ kaꞈ tawˆ-e tuˬ, nawˬ geh Yeˍsuˆ chehˇ k'o naˉ neˇ kaꞈ tawˆ-e tuˬ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ piˇ ve yoˬ, na-e laˇ-oˆ k'oˆ k'o kaꞈ, chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ g'a k'o, hk'a peu-eˬ caˇ cawˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu-a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a-oˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, coˇ caˇ veuˬ, uˉ hkuiꞈ tcuhˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ pehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ biˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, tanˇ ve luˬ ve, awˬ chawˇ paˆ muiˬ ve, bon hkawˇ na ve, lawˬ hkawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ k'ai bawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Bon yehˬ k'ai gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kanˉ teˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kanˉ teˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ geh kaꞈ teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon chiˇ mvuh hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ, chiˇ aꞈ hkawˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw tanˇ ve luˬ ve chiˇ aꞈ ve htaꞈ hk'a leh te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, lawˬ hkawˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ tanˍ leh co co hk'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.